Merhabalar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz yağmurda günlük rutin işlerimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar soğukta biraz tavuklar yağlanmalı arkadaşlar. Yağ gerekiyor. Çok soğuk burası şimdi. Yağmurda şakır şakır yağıyor. Bakın bıdık da dışarı çıkmış arkadaşlar. Nasıl çıktı, nereden çıktı anlamadım. Yani çok sulu olmuş. Hastalanmasa iyi olur. Kuruttuk biraz eve gidip. Şimdi onların yemeklerini vereceğiz. Kovan için arkadaşlar şey var. Ekmek var. Sonra pilav var. Yani sağlıklı olsunlar diye her şey var arkadaşlar. Çimenlik. Gel. Şimdi bunlara vereceğim. Sonra geri döneceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, verdim. Biraz elim kirlendi. Şimdi arkadaşlar kuluçkalık yumurta toplayacağız. Var mı? Var. Burada yok. Şimdi biraz samanda düzelteyim. İşte burada arkadaşlar. Şimdi biraz elim kirli arkadaşlar. Ben kapatıp bunları atacağım. Tamam arkadaşlar, aldım. İşte arkadaşlar yağmurda dışarı çıkarmıyoruz. Evindeler. Sıcak. Burasını kapatayım. Buradan yağmur damlıyor. Kapat. Hadi. Yani dün güzeldi hava. Şimdi kötü. Bunu da yerine elteyelim arkadaşlar. Kaç. Hoppa. Şimdi arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Kapısını da kapatalım. Donuyorum ya burada. Dün piştim. Bugün donuyorum. Hadi. Kapan lan sen de. Tamam. Şimdi yemek sepetimizi oraya koyalım. Şimdi arkadaşlar kuluçka yumurtalarını koyalım. Tamam arkadaşlar, elimi de temizledim işte. Kuluçka yumurtalarımız. Yerine koyalım. Hoppa. Nerede bu yumurtalar? İşte arkadaşlar. Tamam, bunu çıkaralım. En iyisi. Bir kaza yaşanmadan. Şimdi arkadaşlar biraz dondurayım. İşte arkadaşlar. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yumurtamız oldu. Şimdi arkadaşlar orada koymayacağız. Biraz soğumuşlar ama neyse. Bunu eve gideceğim. Tamam. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Daha fazla video çekmek isterdim ama biraz yağmurlu. Hoşça kalın.